chicos, hoy estamos en la playa en Acapulco. No sé qué tal, si bien se escucha el audio, pero somos unos jóvenes del grupo de Linaje Escogido de la iglesia. Y vamos a jugar tres en raya. Vamos a ver qué tal. Sí, sí. Ya sabes, saque. Tienen que marcar ahí. Se va a ver. ¡Ya! ¡Corre, corre, corre! ¡Ya sabes! ¡Vuelve, vuelve! No, yo puse ese. X, X, X. I guess. Yo puse, acá puse Andrea, acá me lo puse enviaron yo. ahí mismo. Él puso ahí. No me doy cuenta. Tal vez se lo puso Leo. Sí. Claro. Van a jugar tres en raya. Corran. Bueno, puso la X acá. Mala señal, la verdad. Círculo, pongan acá. No, allí mejor. Bueno, no son tan buenos. ¡Ahí, Fabricio! ¡Ah! ¡Ahí, Fabricio! ¡Pon ahí! ¡Pon ahí! ¡Pon ahí! ¡Ya! ¿No qué? ¿Es un círculo? Oiga, Fabricio, ¿no es círculo? Bueno, ahí era que vaya un círculo. Resulta que Fabricio sí era círculo y terminó poniendo una X en vez de círculo y por eso perdieron. Aquí seguimos todavía con los chicos, sentaditos, esperando por el segundo juego, la dinámica de la tarde. Mientras tanto hemos armado esto de acá, pueden ver ahí. Vamos a hacer una fogata justo en el centro. Esto porque ya lo valoraron todito. Ella es Andrés, está encargada de todos los juegos. Saluda. Y Le Ángel estamos está buscando para que se case cavando. primero. Hola, mi nombre es Andrea, tengo 24 años y soy co-líder del grupo pequeño Linaje Escogido. Hola, soy Juan, tengo 22 años. Soy de la iglesia de la Merced, pero estoy infiltrado aquí en el grupo pequeño de Linaje Escogido. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Fabricio, soy guitarrista principal de la iglesia de San Andrés, soy miembro del grupo Linaje Escogido y es un gusto estar acá. Hola, yo soy Andrés, soy líder del grupo pequeño Linaje Escogido, tengo 29 años, me encanta la lasaña y la fotografía. Hola, mucho gusto. Mi nombre es Leo, tengo 20 años, soy estudiante de la Universidad Peruana Unión y soy parte también del grupo pequeño Linaje Escogido. Estoy muy contento de poder pertenecer a este grupo. La verdad es que quiero bastante a cada uno de los chicos acá y espero que en los próximos años también podamos seguir compartiendo mucho más cosas, así que únanse al grupo. Me llamo Ashley Aguilar, asisto de vez en cuando al grupo pequeño de San Andrés y tengo 23 años. Hola, soy Ángel, tengo 25 años y me acabo de bautizar este año. Y conozco al grupo pequeño Linaje Escogido y me agrada mucho estar acá y son muy buenas personas todos. Entonces, No son muy expertos jugando, al parecer. Sinceramente disfruto mucho de estos momentos donde estamos compartiendo todos como amigos. Más que eso, somos una familia, como siempre nos gusta decirlo. Y ahorita están jugando, yo estoy más abrigadita porque estoy enferma, recién me he recuperado y ya estoy que corre mucho viento. Pero bueno, voy a aprovechar para mostrarles este bello sol, la belleza del mar. Pero haz la finta, pena. ¡Foto esto! ¿Para qué? ¿Qué mago sí? Ponle tuyo, ponle tuyo, ponle tuyo. Tuyo, Priscila. Ya ahí, muy bien. Formidable. Oh, ya Juan, ¿tomaste foto? Sí, pero sé que lo más pues. Ah, su madre.
Creo tus que, audífonos. creo que se quemó un poco. Muchachos, que yo quisiera que cuando llegue la medianoche el miércoles tengan presente esta cita de la hermana Elena, que para mí es súper linda. Yo diría mi top 3 citas, tanto de la Biblia como Espíritu Profecía. No hay motivo, no hay razón, no hay por qué temer al futuro, a menos que olvidemos cómo Dios nos ayudó en el pasado. Amén. Y chicos, si hasta aquí nos ayudó Jehová, ¿por qué dudar? ¿Por qué temer? ¿Por qué preocuparnos de lo que venga en el futuro? Si Dios es el mismo, si su amor es tierno, es paciente, enseña, acaricia, educa, en las pruebas acompaña, nos carga. Chicos, yo creo y espero realmente, ese ha sido desde siempre mi objetivo como líder del grupo pequeño, que este año, por la gracia de Dios, haya sido un año de acercarnos más a Cristo. Es lo que yo he buscado, lo que he querido. Pero obviamente es algo que venga quien venga, es algo para toda la vida. Y no hacemos nada para agradar a Dios, realmente. Nosotros, por gracia, ya le agradamos a Él. Todo lo bueno que podemos hacer es porque Él nos ayuda a hacerlo y es para agradecerle. Así que no desanimen si las cosas no les salen bien. Dios es un Dios de procesos. Y Dios, cuando te ve siendo proceso, te ve muy contento. Así que no se desanimen nunca, caminando por fe. Hasta aquí nos ayudó y no hay que temer porque así nos seguirá ayudando, chicos. Les ha sacado el ancho, que les ha torturado este año, y hagamos como Pablo, olvidando lo que queda atrás, mirando hacia la meta. ¿Están de acuerdo? Amén. Quémenla. Quémenla para que no se apague el fuego. No se apaguen nuestros Y 3. Se quema, muchachos, se quema Isabel pasado y seguimos adelante con la mirada puesta en Cristo. Sí, ahorita. Oye, tengo que quemar. Ahí se va a acabar, se va a acabar. Chicos, el pasado está por olvidarse. Seguimos adelante y Dios en su gracia que viene con nosotros. Feliz año nuevo, muchachos. Y se pone el sol. Y esa otra hace igual, tú notarlo, que el mundo demostrará, arderá, brillará con la santa llama. Mi anhelo es haz de mí pura y santa llama. Todos podrán ver que hay un fuego en mí. Venga, Priscila. Es video. Ya es video, tipo. Ahora sí, nos gustaría cerrar este vlog. Ha sido una experiencia muy linda. Estamos terminando el año aquí en el grupo pequeño y estamos pasándola bien todos. Y como les decía, nosotros más que un grupo somos una familia en Dios. Y apreciamos mucho estos momentos. Esperamos que el 2026 sea un mejor año y el otro mejor y mejor aún. Amén.